Экии, силер бүгүдениң амыр-мендиңерни айтырбышаан, дамчыдылгавысты эгелээр-дир бис. Төөгүден таныжып көрүп чоруурга, кадак 1300 чылда ийинчи дыл болгаш төвүт-кыдат таварыштыр Тывага кээп нептерей берген болуп турар. Экии, Ая Чудуровна. Экии, экии. Өргүн чонга чалама кадак дугайында бо хүн бис таныштырып орар болганывыста, баштай өгбелеривистиң ажыглап чорааны чаламадан эгелеп алыр бис бе? Тыва ёзу-чаңчыл-биле алырга, чалама дээрге арыглаашкынның демдээ, ынчангаштың ону бөдүүн пөстерден кылырга, мындыг бөдүүн беш чүзүннүг пөстерден кылып алыр болгаштың, кылыр чурумнары аңгы-аңгы болуп турар. 50 сантиметрниң, 70 сантиметрниң болгаштың 90 сантиметрниң деп мындыг аңгы-аңгы болур. Чүге 50 сантиметр бо? Бо 50 сантиметр. Чүге 50? Чүге 50 сантиметр дээрге, 50 сантиметр кадак бөмбүрзектиң беш үгүнден херел тыртып турар. Ам 70 дээрге? 70 сантиметр дээрге чеди өңнүг челээштен херел тыртып турар. Бо 70. Ийе, 70. 90 сантиметр дээрге бөмбүрзектиң тос үгүнден херелдер тыртып бээр. Ындыг болза, утка шынарлыг чораан. Чаламаны кылырда аргактыг черин болза, ынчаар хачы-биле кезип каапкаштың, бо дедан, бо. Ийе, мооң бо салбактарын салбараңгайнып турар кылдыр кылып аар. Бо аргактыг талазын. Ийе, хачы-биле кезип кааптар. Кезип каапкаштың кылып аар. Чүге дээрге чаламаны кылырда пөстү доора кылдыр черле кеспес. Чүге дээрге доора кескен пөс амыдыралдың оруктарынга доора болу бээр. Ынчангаштың ажыл-амыдырал, кылган ажыл-херек, орук-суур эки чорзун дээштиң, пөстү ажык кылдыр, бүгү талазындан ажык кылдыр, ынчаар чалама кылдыр кылып аар. Бо талазы, бо ийи талазы, ону уштары база ажык турар. Ажык турар. Ынчангаштың чорук-херектиң чогуңгур-бүдүнгүрү салбакталып, чечектелип турар чалама кылдыр кылып чорааннар. Чаламаны шагаа болур деп турда, бүдүү хүнүнде мону эжик каскадынга болза азып аар. Ону ынчаар кылып алырының чылдагааны чүл дээрге, бүдүн чылды өттүр бажың-балгатка өгге кирген багай күштер, хамык багай чүүлдерни шупту бо үнген, кирген аайы-биле бо союндак пөсче, чаламаже сиңип турар кылдыр. Бир ай эрткен соонда мону арт кырынга чажыын чажып, чалбарыын чалбарып тургаштың, бо чаламаны болза арт кырынга барып баглап каар. Арт сыңгыр үнүп бээрге, чалама чок болган-дыр, канчаар? Артажып, аъттанып алгаштың, артажып, чорук-херек бүдүрүп чораан кижи арттың кырынга үнүп келгештиң, чажыын чажып, оран-делегейинге, аъш-чеминиң дээжизин чажып тургаштың, чугааланыр турган. Арт сын аът-хөлдү келдим, ажыл-херек бүдүрүп чор мен. Өршээ, хайыракан оран-делегейим, арт сыным дээштиң, чажыын чашкаштың, ооң соонда аъдының хылын болза ол оваага баглап каар турган. Ооң соонда артажып бадыптар үеде база чалбарыын кылыр. Шапкан аъдымга шылаг чок болзун, чораан бодумга чоок чок болзун, өршээ, хайыракан оран-таңдым, арты-сынны ажып келдим, моон ыңай уламчылаар оруум ажык болзун деп, артка, сынга мынчаар чалбарып чоруур турган. Шаандагы шагда болза, бо чүгле бо бөдүүн пөстү ажыглап чораан болза, амгы үеде лентаны камгалал кылырынга база ажыглап турар. Чүге дээрге камгалал дээрге аал-коданга багай чүве кирбезин дээштиң, торугу өске чүү-даа чыпшынмас, тайып дүжүп турзун, тайлып турзун дээштиң. Ийе, тайлып турзун, тайып дүжүп турзун дээштиң. Моон болза камгалалды кылып аар өг бажынга. Ооң соонда камгалалга кожа чоруур кылдыр кылып каар, кыры-биле чарын турар. Кырының кылып каар херээ дээрге аал-коданга багай чүве кирбезин, кыры ону камгалазын дээштиң кырыны кылып каар. А чарынны кылып каар херээ дээрге бай-байлакшылды элбекшидип турзун, бай-байлакшылды херелдеп турзун дээштиң болза, чарынны кады кылып каар турган. Бо чараш кадактарывыстың дугайында чонга өң-чүзүнден эгелээш, черле бичии таныштырып көрүңер. Кадак дээрге беш өң-биле өртемчейниң беш олуду дээштиң кадактар аңаа хамаарылгалыг болуп турар. Ынчангаштың ону салырының чуруму дээр болза, бир дугаарында бо сары кадак турар. Сары кадак дээрге чер өңү болуп турар. Чер дээрге бистиң фундаментивис-тир бо. Черге ыяш-даш саглаңайны өзер, дараазында ногаан өңнү болза салыр. Оон ам чер. Чер, ийе. Черге өскен, өзер ыяш-даштың символу болуп турар. Ооң соонда черге өскен ыяш-даш хөй өзүп көвүдээрге, өрттенип эгелээр. Оон ол дээрге кызыл кадак ону болза символу кылдыр болуп турар. Кызыл кадак. Чүге дээрге ыяш эмин эрттир көвүдээш, өрттенип эгелээр болгаштың, өрттенгеш, өрттенген соонда казымал байлактар, металлдар кылдыр, демир кылдыр болза хуулуп эгелээр. Бо демирниң болза айтып турар чүвези болза бо, өңү болза бо. Ооң соонда демирлер чер иштинге ирип, элээн үр үеде чытканының соонда суг болур, суг болу бээр болза болуп турар бо. Суг өңү болза көк өңнүг болуп турар. Ынчангаштың бо өртемчейниң беш олудунда шак бо дүрүмнү эки сагып, бо беш эргилдени эки кылып, бажың-балгадынга салырда-даа болза, чурумну кылдыр салып ап чоруур болза, бо беш кадак эки чүүлдерни болза херелдеп тыртып бээр. Кадакты ам хүндүткээн хүндүлүг кижизинге сунарда канчаар сунар болурул? Кадакты хүндүлүг кижизинге сунарда дап ортузундан мынчаар деңней тудуп алгаштың, деңней тудуп алгаштың, холунга ийи адыжының иштинге салгаш, улуг эргектери-биле бичии базыраарак тудуп алгаш, Ажык талазын. Ийе, ажык талазын сунуп турар кижизинче бээр. Чүге дээрге ол кижиге шупту-ла эки чүүлдер силерге болзун деп йөрээп турар ол. Кадакты хүлээп ап турар улуг назылыг кижи база-ла эки чүве күзевишаан, ол кижиниң кадаан болза хүлээп алгаштың, хаваанга үстүргештиң, дүре тудуп, хойлап алыр. Дүргештиң, хойнунче суп аар. Хойнунче суп аар. Ынчангаштың кадакты Шагаа үезинде улуг кижиге сунуп тургаштың, шаг чаагай деп чугаалаарга, кадакты хүлээп ап турар кижи Шагаа чаагай деп чугаалаар. Боду кадакты кедип ап болбас, анаа уш-бошак черге кадакты болза, кижи бүрүзү-ле ынаар ол кижиниң эктинген мону кедирип болбас. Чүгле улуг назылыг кижилер болгаштың лама башкылар мону кедирип салып бээр. Ындыг уткалыг. Биске Тывага шажын-чүдүлге кончуг нептереп турар үеде аңгы-аңгы аттарлыг турган-дыр ийин. Айыжы, Самбай, Хип, Чаңгаа, Намжываанды дээр турган. Ам Айыжы кадак ам ындыг ак-көк өңнүг болур. Ам хевирлерин чугаалаптар болза, аңгы-аңгы. Ак-көк өңнүг болур, ак-көк өңнүг боорда узун, узун болган удум дыка эки деп санаар турган. Ам бо кадак болза ам бо ам 1 кулаш, кулаш база Айыжы деп кадакка хамааржып турар. Ынчангаш бо база кончуг улуг дой болган, өгленишкен өг-бүлеге болгаш улгадыр улустарга база сунуп болур кадак. Ооң соонда Самбай, ол болза кончуг узун сарыг кадак турган. База-ла ам, база бир мындыг метр-даа болур, 2-даа метр болур, бо мындыг кадактарны кандыг-даа кижиге сунуп болур турган, бо мындыг Самбай деп кадакты. Хип дээр кадак ам оваа дагаан черлерге база азар ындыг кадак турган. Оран-делегей таңдызынга када чүдээнде кадакты база аза бээр турган, база хевирлери бо чартык метрни-даа азар, 2-даа, мындыг 1 кулашты-даа азып чораан чүве-дир. Ам чижелээрге, Оран-делегейге оваа-дагаан черге база узун кадактарындан эгелээш, бичии кадакка чедир азып болур кадактарны хип кадак деп чораан. Ам чаңгаа дээр кадак база-ла ындыг ак-көк өңнүг, ак-көк өңнүг боор чүве-дир. Чаңгаа аяс дээр-дир, ак-көк. Ону моюнга-даа ынчаан-дыр улгады берген улуска ынчаан база салып, база куда-дой болган черге улуг кижилерни хүндүлеп, лама-кошкаларга сунарда эптиг кадак. Бо кадак болза кулаштан-даа улуг, бо 2 метр кадак болуп турар. Мындыг кадакты сунар турган. Намжываанды деп кадак ам болза-даа улуг кадак-тыр ийин. 2-даа метр, 3-4-даа метр болур. Бо кадак ам бо шуут 3 метр мындыг кадак. Бо кадакты болза ам уш-башка улуска сунуп болбас. Сунарда улгады берген дарга-кошка дээн чижектиг, назы-хары улуг назыже кирген, 70 ажыг харлыг өгбеге сунуп чолукшуур мындыг кадак. Ынчаар өгбелерниң төөгүзүнден көрүп, номчуп билип алганым-биле мындыг чүве-дир ийин. Оон соңгай база улгады берген өгбелеримден дыңнап билип алганым-биле ындыг кадак чок байдалга таваржы бергенде, ынчаан-дыр алгыны ынчаан эттеп ууштап каан ак өңнүг анай-даа болза, хураган-даа кежин ынчаан сунуп чораан орнунга. Ону ам дадаазын дээр. Дадаазын. Дадаазын дээр. Кыдат садыгжылардан пөстү садып аарда, шары дижик, чижээлээрге, шарының думчуундан хемчээш, кудуруунга чедир тыртыпкаштың, ол пөстү кескеш бээрге, ооң өртээ бир шары турган. Ам шаанда ам пөс таавының ховары-биле мындыг кадак база белен келбези-биле тыва чон боттары ындыг кылавар пөстү буга шарызынга хемчээдип тургаш, кыдаттардан садып алгаштың, бо мындыг кылагар пөстү садып алгаштың, белекке бээрде, чаңгыс карыш кадак деп кадакты чогадып алгаш чорааннар. Ол кадакты ынчаан кезип, белеттеп алгаш, чолукшуурда думчук таакпызы деп таакпы азы хөөргени дээн чижек, бо мындыг чүвени мынчаар салып алгаш, амгы үеде болза бо мындыг чараш бичии хаанчакчыга иштинге сырга-билзек азы бир-ле бир белекти бээр дээн болза, шак бо мынчаар. Ооң-биле катай сунуп. Ооң-биле катай баштай ажык талазы-биле мынчаан кыштап чедип кээштиң, холун кожупкаштың, ам мынчаар сунуп бээр. База ындыг кажар аргазын тып чораан тывалар. Пөс таавының нарыны-биле. Ынчангы үеде меңээ ам 80 ажыг харлап чоруур ол өгбениң чугаалап бергени-биле, ол торго пөстүң чаражы болгаш чииги, ол чаңгыс карыш мындыг дыка чараш пөстү ынчаар алгаш октаптарга, агаарга салдап-салдап дыка оожум хонуп аар, шак ындыг нарын, чараш кылагар пөстерни ынчаар сунуп чораан. Көөрүглерде бадылап каан кадактар турар, эңдере чүзүн бүрүн. Ол чүнү аштап турар боор чүвел, Чудуровна? Ону мен бодаарымга, чок апарган кижини хемни кежирерде, хемден ону кежирип бээрин диленип аар дээр чижек. Хөпеекти азы канпеет чигирни сугже өргүп тургаштың, суг ээлеринден чок апарган киживисти кежирип берип көрүңер деп диленип турар ол. Кара кадак дээрге-ле лама хамнарның багай чүүлдер кылырда ажыглаар кадаа. Кадак бажыңга көвүдетпес. Кажан сагыш-сеткил куюмнап турар апаар дээрге-ле ол бажыңда кадактарның көвүдээни болгаш сагындырып турар ол болур. Эжеш айда кадак бажыңдан үндүрбес, саарзыг айда үндүрер. Ол айында кадактарны үндүрери чогумчалыг. Отту чемге бергеш, кадактарны бажыңдан үндүрүп чыглып алгаш, субурганнарга баргаш, чалап азып, сүдүн, ак чемин чажып тургаштың, субурганнарга азып кааптар. Өргэн чонувуска дамчыдылганы доозуп тура, аас-кежикти, кадыкшылды, бүгү-ле чүүлдерге экини күзеп, дамчыдылганы мооң-биле доозар-дыр бис. Байырлыг. Байырлыг. Шаг чаагай, шагаа чаагай, курай, курай, курай.